Бу дьоро түгэни сөбүлээн, бэл уот иччитэ үөрэн, тыс-тас тыаһаан сүргэбитин көтөҕөр. Көҥүл ылбыт дьон бастыҥ көстүүнү бэлэхтиир долгутуулаах түһүмэххэ киирэбит. Өрөһөлүү сааһыламмыт таҥас биир-биир сыымайданан дьиэ улам сандааран барар. Аан бастакынан көп да көп күөгэлдьигэс бэриинэ тэлгэнэр. Дьэ бу просто ачахай элбэх түүлээх кырдьыктаҕына маны бутук Той баата бутук инекэн хомусан маннык туохтаан эргитэн урбата. Дьэ бу кэнниттэн аны тэллэх гиэнэ кэлэр. Инесовна гиэнэ буолан тэллэҕэ халыҥ буолла матырыйаала. Саата сөгө сылдьар наар бултуур-алтыыр дьахтар диэн истэн бараммын оло боростуой таҥас тигиэм дии санаабытым. Онтукам буоллаҕына, хата олоро бурдук сыымайдаан истэҕим аайы кини оҕо уһуруйааччыта буолан нарын-намчы дууһата хайдах эрэ ол боростуой таҥаспар соччо эппиэттээбэт курдук санаа оноо киирэн истэ. Инньэ гынан буолла бу ыраас оҕо дууһатын курдук дууһалаах дьахтар хайаан даҕаны ыраас, сырдык оруосабай дьүһүннээх буолуо диэммин оннук санааҕа киирэммин оччо мин кини таҥаһын утуйар таҥаһын оруосабай оруосабайа баһыйар гына оҥорор эбиппин диэн. Аны бу Николай Денисовичка буоллаҕына тас буһуорҕанын сабыытын хайдах гынарым буолла диэн оттон уопсайынан былыргы Онно-манна сырыттахпына наар былыргы байкалай суорҕаннар эр дьоннор оронноро абыылаах буолар диэммин оннук суорҕаны көрдүү сатаан истим даҕаны булбатым. Онтон биир киһи ээ чэ оронун сабыыта да суох буоллун оччоҕуна диэн баран хайдах эрэ оннук санаалаах сытан бараммын сарсыарда эрдэ баҕайы уһугуннум уонна ээ суох хайдах ол оннук үчүгэй орон таҥаһа бүтүннүү тигэн илдьэн бараммын сабыыта суох буолуоҕай. Онтон арай оннук киһи Саахыматынан хайаатахха эр киһиэхэ оннук оҥоһуллара дуу, дуу диэммин хайдах эрэ сомнение буоллаҕа дии, оттон эр киһи буоллаҕа дии. Онто туран буоллаҕына ол сылдьаммын арай Михаил Сергеев Бүлүү улуустарына сылдьыбыта дии. Онно сылдьан буоллаҕына өйдөөбөппүн хайа дойдуга киирбитин арай киирэн көрдөрөн элэ испэҕэйи көрдөрөн аһардылар онно биир эр киһи ороно хайдах эрэ Чэ, оттон оруобуна наһаа маннык геометрическай буолбатах мээлэ бурдук киллэһик арай сабыылаах эбит. Уонна хабыс оҕото биир хаптаҕай ытыктаах. Ээ, эр киһиэхэ да итинник буолуон сөп эбит оччоҕуна мин Николай Денисович оронун гиэнин маннык оҥорор эбиппин диэммин бу таҥас сакаастааммын маннык-маннык дьүһүннээх аҕала охсон түргэнник диэммин ыыта охсон диэммин ыллаттардым. Онтугам оруобуна боруоста баҕам хоту оруобуна дьүһүннэрэ барыта көһүннүлэр. Баай дьоннор төрүттээхтэр, хаппырыыс соҕустар. Сразу хара маҥнайгыттан ыллын даҕаны, быстан даҕаны үүтүн устун табыллыбат. Ханан эрэ эриллэр, ханан эрэ мунньуллар, ханан эрэ табыллар, ханан эрэ табыллыбат. Бу сабыыны хаста даҕаны көтөрө-көтөрөбүн хос-хос тиктим. Оннук хотя син биир биир илиилээххин, биир иистээххин, биир харахтааххын, ону оруобуна көрөн тураҥҥын манна бурдук сөп буолуо диэҥҥин быспытын табыллыбат курдук буолан өстө көтүрэммин бу сабыытын тиктим. Онон Ньосуруйаптар наһаа боростуой дьоннор буолбатахтар эбит диэн санааҕа кэлэн турабын. Мин бэйэм нэһилиэгим дьонноро эр дьоннор кытта толооҥҥо кустарын түүтүн үргүүр-гүүлэр, дьааһыкка, куулга хаалы-хаалылар быйыл сайыны быһа тастылар. Боруостан туган бу түөрт суорҕан, биэс улахан сыттык, ити биир боруоста улахан киһи күөлэһийэр бэриинэтин оҥорон аҕаллым. Онон мин дьонум нэһилиэгим эр дьонноругар, дьахталларыгар боруоста барыларыгар наһаа улахан махталлаахпын. Мин бу иккис сылларын миигин түүнэн хааччыйаллар. Үһүс сылларын түүнэн хааччыйаллар. Бастакы сыл аҕыйах киһи аҕалбыта. Инньэнэн Өксөкүлээҕим гиэнэ сыттыктарын түүтэ кэмчи оҕус этэ. Онтон былырыын Хаппахчы ороно эмиэ просто күөгэччи наһаа үчүгэй түүнэн хааччыллыбыта быйыл буолла букатын элбэх гынан баран син биир күөгэччи элбэх баа түүнэн хааччылынна. Ити ити буоллаҕына дьон санаата кэлиитэ эмиэ тутулуктаах. Бу эһиил Өксөкүлээх балаҕаныгар аас тэллэх тигэн аҕалыахтаахпын. Уонна өссө Өксөкүлээх балаҕаныгар баҕа санаабыт бу Владимир Дмитриевичтиин иҥиннэн баҕа санаабыт. Туох диэн этэ? Кулуһун сөрүө оҥорбут киһи диэн. Ол кулуһун сөрүөбүт оттон быйыл пандемиянан сибээстээн кыайан хомуллубата кулуһуна. Инньэ гынан оттон мин кыаҕым да суох буолла. Эһиил ол анараа оттон кыайбыт киһи саатар биир сөрүөнү оҥорбут киһи диэн баҕаана.